Daniel bung 1 cang 8 kan siar tlang ding. Daniel bung 1 cang 8. Daniel cun siangpahrang inn ih rawl ei tahratin le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw. Curuangah Ashpenaz cu amah bawm dingin zaangfah a dil. Daniel cu siangpahrang inn ih rawl ei tahratin le zu in tahratin rai thiang lomi si lo dingah a thinlung a ṭhen cat aw. Tuizan ah tawite lo sawm ka duhmi cu Pathian ih malsawm tlak thubawh cahnak, Pathian ih thluasuah tlak thuti tluknak timi te hi, himi lo sawm ka duhnak cu zumtu mi piangthar pawl hi lamzin ṭek ih ding vek kan si ih, ka vorhlam maw ka zawh deuh ding, ka kehlam saw ka zawh sawn ding, hi lamzin maw ka zawh ding, himi lamzin saw ka zawh deuh ding, ka thlun deuh ding tiin lamzin pahnih zin ṭek ih ding vek kan si. Thubawh cahnak tuah ringring kan ṭul. Kan lungfeng thei sinak ding hrangah zumtu cu mi bang aw lo, duhdan bang aw lo zet minung pahnih ih lem rero mi, ngiar rero mi vek kan si. Hi pa maw, hi pa saw ka thlun deuh ding, hi pa ih duhnak maw, hi pa ih duhnak saw ka ṭawmpi deuh ding tiin ngiartu pahnih nei, khui deuh ka ṭawmpi ding ti ih thuti tluknak tuah ṭul ringring zumtu kan si. Nikhat ih thuti tluknak thubawh cahnak kan tuah hi a thawng lenglo ho ko a si. Hun ruat uhla, tu ah maw tlai deuh ah saw rawl ka ei ding, khatah thuti tluknak tuah ṭul. Ka to ding maw ka ding ding? Ka feh ding maw ka um ding? Ka in ding maw ka in lo ding? Ka kholh ding maw kholh lo ding? Ka khawm ding maw ka khawm lo ding? Nikhat ih thuti tluknak kan tuah hi a thawng lenglo ho ko an si. Curuangah thuti tluknak tuah ding nei loin nikhat hman um a thei lo. Curuangah thuti tluknak hi nikhat men hmanah voi thawng voi thawng tuah a ṭul ih, amah lawngte kan thuti tluknak ih zirin kan pil vivo in kan cem vivo thei. Kan thuti tluknak ih zirin kan dinhmun hi a sang vivo thei ho ko. Taksa dan khalah thubawh cahnak kan tuahmi ih zirin kan ṭhangso in kan hloral thei. Zumnak le thlarau lam dan khalah kan thuti tluknak ih zirin kan ṭhang ut au thei ih, kan ṭumsuk vivo thei si. Zohman thuti tluknak tuah ding nei loin kan um dah lo, um khal a thei fawn lo. Cutin lo theih lo ih thubawh cahnak thuti tluknak kan tuah a ṭul a si ahcun, sullam nei lo par ih thuti tluknak tuah ai in, kan taksa, kan thinlung, kan thlarau hrang ih a ṭhahnemmi le Pathian lungtong, Pathian malsawm tlak in thuti tluknak kan tuah sawn ringring kei uh ti tuizan ah ka lo sawm duh si. Doctor Aung Ting Eu in conference kan neihnak ṭum khat ah hitihin a sim ih, sermon khalah voi hnih khat ka rel phah ṭheu ih, Kawl pawl lak ih Thuthang ṭha an simnak ah tlangval pakhat a ra ngai ih, cucu Pathian in hna a ṭuan ih a thinlung a thleng ih Jesuh Khrih cu rundamtu ah a cohlang. Cule vete in a nu le pa in an thin a hek tuk ih an huat tuk lawmmam ih an dawi, an khak. Umnak a nei lo tikah cun cuih Doctor Aung Ting Eu pawl cun an ministry ih an mawṭaw mawngtu ah a din, an zang, an hruai. Voikhat cu Mandalay ah ramlengmi pawl thawn conference pi an nei ih cutawk ah cun an mikhual pawl kha khawmawknak le hotel ih thlah le hmuak rero kha a si ih, zan simpi ah hotel ah mikhual pawl cu a va thlah ih a kir lamah khan lamzin ṭhing, mi um dah lem lonak lamzin ṭhing ah cun a zawh ih mawṭaw thawn cutawk ah zin sir ah fala no lar zet pakhat kiangkap ah zohman midang um lo. Cumi te cu a tong ih nunau a si, falate a si, amah lawng a um ti kha a theih tikah simzan a si si, a zaangfah ih a va nei, a kiangah a va cawl. Ziang harsatnak na nei maw, ziang ka lo bawm thei ke maw ti khan a sut tikah, hitawkah hin in tan i, khui ka feh ding ti khal ka thei lo. Zaangfahte na mawtaw in phur thei ke maw, in bawm thei ke maw ti. Rung to aw, na feh duhnak hmun ah ka lo thlenpi ding a ti. A vung to, an vun thawk cu anih nunau ṭha lo an si. Lamtluan ah cun a lem, a lem, a lem i a ngiar, a ngiar, a ngiar i a cui mawtaw mawngtu mi piangtharte khal cu tlangval a si sawn, tisa cak hiamnak khui rak um ve a si si. Cuti fala nu i a ngiar, a ngiar, a ngiar cu remcang ah ruat ve i anih khal a el thei cawk lo i cutin a sualpi kan ti kei cu. Cutikah fala nu cu a thlah i anih khal cu an pu le pawl thei lo khatin, zohman thei lo ding khin thup thei tawk a thup aw i a um ve. Asinain thla hung liam i ni a hung liam cu a rung dam lo i, cui a dam lonak cu sibawi pawl an tuamhlawm rero nain a dam thei lo. Ziangahtile anih kha HIV rak nei si cu. A rak nei tikah cun a thi an vun sit cu a rung lang thlang tikah an pu le pawl an mangbang tuk lawmmam. Cucun anih khal cun Pathian hmaiah ka sual, milai hmai khalah feh thei nawn lo tiin a phuang aw i, Mali conference kan neih ṭum ah kan mikhual kha i ka kir lamah khan fala pakhat ka tong i, cucu mangbang vansang ka bawm ding ka ti ah ka mawtaw sung tang in i lem, i lem tikah cun cui voi khatte men zo in in theih ual lo tiin ka ihpi pang i, curuangah himi hi ka neihnak a si tiin amah khan in ṭha tein a rel. Cutin khalai ah tla cun tulai vek i tuahtawm awknak ṭha um si lo cu mipi khal in miphar hmuh i hmuh, anmah khal in thinau thuahthlo in nitin ṭum suk tut lo i khati rei lo te thi kha si. Anih khal kha tam lo te cun sikpiat le khatin thinhar in a rung thi lo ni ve. Mi hmuh lo ah voi khat te ti sual tuahnak hi thubawh cahnak hin bangah tiang a cem thei si, leitlun nunnak tiang a cem thei si. U le nau le nu, hi thil pakhat te, hi thil fate timi par i kan thuti tluknak hi kan leitlun nun tiang in siatsuah thei i, cuih sin kan kumkhua rundamnak tiang khal hi in cantir thei ho thaw. Tunah na piangthar ding ṭum le caan ah atu voi khat te cutiin Pathian thu ngai duh lo in um awla, Pathian i caan ṭha lo pekmi te, cuti na piangthar a si le kumkhua nunnak khal cu co ngah nawn lo na liam lanta thei ho kho. Cun mi piangthar kan si khal le hi thil cu a poi lo ding e, zo in thei si lo, zo in hmu si lo ti hi, tuah ding i thu kan ti tluknak te khan kan dam sung Pathian sunlawinak hi hman tlak lo ko, mi ziang santlai lo ko kan can thei phah si. Kan Bible siarmi pakhat te kha kan ruat ni keu thukpi in Daniel mi ropi Pathian in nasa tuk i Babylon rampi i a khaisannak le Babylon rampi in a nungmi Pathian bia ko i ṭhangphawknak hram thawktu Daniel kha Pathian mi hman kha ziang ruangah so khati Pathian kutcak mangbangza a par i a lang i ziang ruangah so Pathian a thluasuah ti le cu a thuti tluknak pakhat te kha si hrampi cu. Tunah ṭonglettu dingah an ralkaihmi lak i mifim siangpahrang hrin an vun hril i Daniel le rualpi pawl kha hrilmi lakah an tel. Rawl an vun pe zik cu an rawl ah Moses hnen i Bawipa i a rak pekmi, nan ei lo pei, nan dai lo pei, nan ei lo ding a timi tete pawl kha an rawl pekmi ah tel ve. Cucu Daniel in a hmuh tikah cun Bible siar ding an nei lo. Asinain Pathian ṭongkam an theihmi te pawl kha an nunpi i an hmai rawl rung lang cu Pathian thu an thei dahmi thawn an vun zoh ṭhin tikah hi rawl borhhlawh ei takhat in Pathian hmaiah rai thiang lomi ka si ding cu a cang thei lo, ka ei lo ding tiin cuih cabuai par i Pathian duh lomi rawl cu ei lo dingin thubawh cahnak a tuah. A ngaingai cun cuih thubawh cahnak a tuah lai a kiangah cun minung tam an um a zum um lo. Rawl petu le a rualpi vial lawng tla maw an si, mente minung malte an si. Rawl voikhat ei parah ho kho thuti tluknak a tuah. Asinain cuih thuti tluknak a tuahmi te cu Pathian a lung a awi tuk lawmmam i Bawipa in thluasuah pe si kha. Taksa dan khal in a dinhmun a khaisang i a sunlawinak ah tetti ṭha a hmang i cutin Daniel cu Pathian in mi ropi ah a sersuak a si kha. Tuihsun ni ah hi dinhmun na din hi, hi hnak ih ṭhangso thei na si zo ding nain na thubawhcahnak parah hitiang lawng na thlennak san tla si thei so ko. Cuih sin hi dinhmun hman thleng tlak lo kan si men thei nain Pathian ṭihzahnak thawi thutitluknak kan tuah ruang ih Pathian in hi dinhmun in thlennak zawn tampi a um ding ho ko. Curuangah u le nau le nu, thu pakhat tuah ding le ding lo pakhat, thil pakhat a um tinte cun Pathian ṭongkam na theih zomi kha na thinlung ah pai ringring hram awla, cuih Pathian ṭongkam te thawn hi ka ei le ka in lo dingmi hi ka ei ding maw ka in, ka ei ding maw ei lo ding, ka in ding maw in lo ding. Tui ka feh ding ih ka ruah reromi hi Pathian thu thawn ka fehnak ding maw feh lonak ding so? Tui ka tuah dingmi hi Pathian thu thawn ka tuah dingmi maw Pathian duh lo zawng so a si ti kha Pathian thu thawn kan check ringring ding ih, cutin thutitluknak Pathian lam ṭangin Pathian duh zawng ṭawmpi in Pathian thu parah dingin thutitluknak kan tuah ding ih, mak lo te a si ding nain Bawipa in nasa tukin thluasuah a lo pe ding. Minung pahnih khat hmaiah a si ding nain mi tampi hmaiah Bawipa in lawmman a lo pe ding ho ko. Daniel raithiang lo si lo ding ih, rawl bawlhhlawh ei lo ding ih, thutitluknak a tuahmi kha innsung cabuai par te a si nain Bawipa ih lungawinak cu ram mipi parah ho ko langter. Minung pahnih khat hmai te a si ko nain Bawipa cun siangpahrang hmai le mipi hmai tiang ho ko a langter kha. Hitawkah Daniel ih thutitluknak a tuahmi cu thil fate zet a si nain Bawipa in thil tumpi in a lehrul a si kha. Curuangah u le nau le nu, hlawhtlinnak timi hi thil tumpi va cuh luai lo ding si hlah kho maw? Nitin na pal cetcomi le na tonmi par ih na thutitluknak ihsin ho kho mi ropi na can ding. Nitin na tonmi par ih na thutitlukmi ihsin ho kho mi santlai lo mel le khati cemral vivo na si ding. Ka ti ka khan duh hrihmi cu 2009 kha hitawkah kan ra thleng ih, Kawlram ah rawngbawlnak ding a um ciami hmun kua a um ih, rinlopi in hitawk ih rat a ṭul tikah ka pu le pawl in ra phei nik hen uh, khi lam USA lam tla nan thlen thei le Bible tlawngkainak tla sangka ong deuh ding in ti si hen seh kan ti ih, zarh hnih thla kan cam ih, cutin Pathian remti a si ko ding tiin kan rak bok suak. Kan thlen pek cucu phawsa le makimak hnahfa le in rak hmuak ceicei cu kei Kawlram in sa pakhat hman kap lo ding ahcun nitin sa tor le tor ka kap ih ka kut tla hi thi in khat ṭheu. Cucun kan hitawk kan um theinak le kha zarh hnih hrawng cun a cem mei si. Cucu thil dang ka nei si lo, ka ayah a ti, ka fanau ka bik sangtu cu ka hruai lo lo rero, motor ri lo ri lo. Cucun kei ka thinlung ummi cu, kei hi ziang so san khat zawn ah ka si ko lo maw? Ziang tikah lehlam tipi thuan thum sung ih Pathian ih hlon leh ke Kawlram rawngbawlnak tlansan hi lam lam ra ka ti ih, cutiin ka rawl ei khal thaw lo, ka zan ih thah khal thaw lo ka um. Tawkfangin ka rualpi ka umnak in, Sialalte Kawlram ah cun Pathian hnaṭuantu, Pastor, Evangelist nan ṭuan nan hitawk ah cun cuvek cu beisei duh hlah aw. Ziangahtile mipi zarawi kan si ruangah hivek lak ih Pathian hnaṭuan ding cun mi i theih si tla ṭul ih, buai sangpi neih tla ṭul ih, cuih sin lunghmuzi thiam tuk tla ṭul ih, curuangah beisei duh hlah aw hitawk ah cun in ti si ko ve, kei ka beisei cuang lo pi ka ti. Taksa hnaṭuan kan hawl sawn ding aw in ti aw ka ti ih, hnaṭuan cu kan hawl rero. Fate unau ih thawn, nupi thawn, ziangtin ha kan nung ka ti si. Asinain hitawk ah Siamah Sui Rem Par feh ding kan thlah ṭum ah khan thusimtu in hrekkhat in leitlun ca an zir ih, BA, MA tiang an ong ih, mipi hrangah hmang nawn lo, mipi ih sawr lomi an um ih, Bible tlawng ah kum 4, kum 5, kum 7 Pathian thu ṭha ṭha an zir ih, phuang nawn lo, mi sawr lo in an um ral men ih, ti a vun sim te kha Pathian Thlarau in ka thinlung ah hna a ṭuan ih, cucu khi ṭhuam pathumnak pangka nuai zawn hrawng ah khin si kan nupa in kan ṭang. Cute cun ka thinlung hi in khoih tuk ih ka kun ih cutin, aw, rundamnak thuthang ṭha Pathian ih ka hnen ih a retmi hi Pathian thunung le Pathian thutak, Pathian kan hnen i retmi hi phuang lo in maw hi ti ka um men ding, hna dang ka ṭuansan men ding maw ka ti i, cutin ka mitthli tla thawn ka kun i thusim khal ka ngai peh thei nawn lo. Cule ka thinlung ah ka ruahchanmi cu, tunah ka ṭuan loin bulpak hnenah innsungsang ah Thuthang ṭha ka sim ding i, ka nupi fate hi zo in rawl an pe ding, rilrawng in an um ding i, ei ding suan ding nei lo caan tla an nei ding si khawh. Asinain kum hi zet Pathian in in cawm zo i, in siang a si le rawl loin kan um ko ding, in siang a si le cencerte ring in kan um ko ding. Ziang kha lo le Bawipa in kawhnak a fiang tuk zo, rong ka bawl ding, Thuthang ṭha ka sim ding ka ti i, ṭap thluahthlo in thuti tluknak ka tuah. Kan tlung i bus sung khalah hin ka ṭap rero. Ka nu tla hin a biak ngaihnak in thei lo. Inn ka va thleng i ka lukham ciar thlu in khal ka ṭap. Bible ka siar i thla ka cam i, kum ziat kan um ding ka thei lo. Zo in in zohkhenh ding ti um lo lawlaw. Cutin Thuthang ṭha sim ding Pathian kawhnak le a ring tuk si. Cutin thuti tluknak ka tuah zo. Bawipa in sian sian in siang ka aw, ka lo ring a si, ka ti i cutin thlacamnak ka nei i, zarhkar khat a rei lo ah, hitawk ah home crusade in sawm i, Thuthang ṭha ka sim i, Hindu khal an um, Buddhist khal an um i, cunah cun thu ka sim i, Pathian thluasuah in pe i, Lawkzu Home Cell ah caan in thiah i, cutawk ah Pathian khal in thluasuah in pe i, nu pawl in hitawk khawm zan ah caan in thiah i, cuih zan khalah Pathian kutcak mangbangza in kan hmu i, Sunday zing ah Sarun a ra i kan inn ah, kei Bawipa zanriah ka zem ding i nang Thuthang ṭha in sim aw a ti i, cucu zarhpi sun kan rak khawm sun te ah mipi ka zoh tikah hin, hi pawl hi Bawipa Jesuh hlam rero an si nain an sungah Thlarau Thianghlim hi a um lo ve. Rundamnak an co lo ve, piangthar lo an tam tuk e ti kha Pathian Thlarau mit in i hmuhter tikah cun, hiti mipi ka zoh hi ka um men thei lo. Cunah cun rundamnak thu ka sim ding ka ti i hmaisa bik ah cun a sunglawimi Khrih thisen ti kha Peter cakuat ah ka sim i, tuihsun ah rundamnak cotu ka fiang titu nan um maw ti kan sawm awk tikah minung 21 cuih ni ah Pathian in a rundam i, cutin Pathian kum 3 sung kan um ah a kutcak in in hruai i, innsang ah bulpak ah Home Cell ah hitawk kawhhran khalah Pathian hnaṭuantu ziangmawzet Pathian a sersuak i, si le zu i hloral dingmi mi ziangmawzet Pathian a runsuak i, Pathian thutak ah mitvannak mi ziangmawzet te in an vun nei i, cutin Pathian in hitawk LCF ah hin rawngbawltu ah kan ṭul a si, bawmtu kan ṭul tiin sang kan vun onsak i, cutin nupi fate khal cu ziang an ei ding an thinlung i ruah har ṭul lo. Ziangkim Pathian rinsan i thuti tluknak kan tuah tikah cun Pathian hi kan ṭul hmuahhmuah in bawm ding hin kan hlanah hi rak man cia zo si. Tuihsun ni ah kan harsat, kan vansan, kan thinbang hi thil dang ruangah Pathian in ngaihsak lo ruangah si hlah khaw, in bawm ding in rinnak neitu kan mal tuk ruangah hang khaw si. Pathian hi a thlah ti ding khawp in kan rinsan kei uh. Hi nu hi pa hi a aa thlang si lo maw ti khawp in Pathian hi kan rinsan kei uh. Zohman tuihsun ni tiangah Pathian rinsan sual an um hrih lo. Pathian ka rinsan hi ka mualpho ti hi voikhat hman ka hmu hrih lo. A mak tuk ho khaw. Curuangah Pathian kan rinsan kei uh. Tunah nan thu le hla par khalah Pathian rinsan uh. Nan nunnak ding hrang khalah Pathian rinsan uh. Nan thlarau nun lo hninghnotu ding khalah Pathian rinsan uh. Thuti tluknak nan tuah tinten Pathian ṭongkam kha mang ringring uhla, nan zirmi, nan theihmi Pathian ṭongkam kha mang ringring uhla, cuih Pathian ṭongkam cu ṭawmpi in hril tahratin Pathian duhnak ah thuti tluknak hi tuah ringring hram uh. Zarhziat lo ah teti khan ding nan nei tuk ding ho khaw. Hihi Pathian duhnak a si ti nan theihmi parah cun ṭihmi pakhat hman nei hlah uh. Hihi Pathian thu a si ti nan hmuhmi, nan siar i nan theih nan hmuhmi parah cun ziang ka cang ding ti hi ruat hrimhrim hlah uh. Cun u le nau le nu, Pathian hin ka fanu ka fapa na hrangah ring ka tla ho khaw ti hi hmuh in duh tuk ho khaw Pathian hin. Ziangvek Pathian ka si ti hi Pathian phuan lo a duh tuk ho khaw. Ringhlel lo uh, ringhlel hrimhrim lo uh. Pathian hi rinsan uh. Amah rinsantu zohman an mualpho lo. Pathian ka rinsan lo titu hi zohman an um hrih lo. Malte rinnak hi thil kan vun ti thlet lo hmanah tetti khan ding kan nei ringring kha. Pathian rinsan ih thil kan vun ti tinten a sunlawinak, a ropitnak, a rinumzia kan hmuh ringring kha. Kum hi zet in cawm zotu Pathian hi kan ringhlel siang sal ding maw si? Mangbangza in hruai zonak hi ruat sal nik uh. Kan hmailam hrangah in hruai rero zotu hi kan ringhlel ngam sal ding maw si? Kan ringhlel siang sal nawn ding maw si? Tuizan ah u le nau le nu, a thlak ti ding khawpin Pathian kan rinsan kei uh. Hremhmun ihsi in run ih kumkhua nunnak vanram ih in thlentu ding hmanah kan rinsan si lo saw. Hi damsung tawite kan nunnak ding hrangah kan rinsan thotho kei uh. Tipi Sen a um, zoso kan thei ding, kan cem thluh ding an tinak hmun ah ko Pathian in leiro lamzinpi onsaktu kha innsungsang khat hrang a si lo, mipi a tingkul tingkul hrang ho khaw Tipi Sen ong tak a ti Pathian in lamzin a tuahsak kha. Pathian hrangah a harmi zianghman a um lo ho khaw tuizan ah. Pathian in leilung tlunah hin mi ropi a hawl dah lo ho khaw, thil ti thei cia a hawl dah lo, a ropitnak hmu ding ih amah ring ngamtu pawl hi a hawl sawn ho khaw. Cun nan innsang in Bawipa rinsan uhla, nan innsang ah Pathian hi ziangvek Pathian a si ti a phuang lo ding ho khaw. Na bulpak nun ah Bawipa rinsan awla, Bawipa cu ziangvek a si ti hi na hnenah na mithmuh ah phuan lo a duh tuk lawmmam ho khaw. Tuizan ah thuti tluknak ziangvek kan tuah ding khal a si le, Pathian lam ṭang in, Pathian thu ṭawmpi in, Pathian duhnak ah ṭang ringring in thuti tluknak kan tuah kei uh. Ṭhenhra ṭhenkhat ka pe ding maw pe lo ding timi thusuhnak na nun ah rung um ṭheu ding, Satan a lo buaiter ṭheu ding. Cutikah cun na thuti tluknak parah khan Bawipa ih thluasuahnak um ding ho khaw. Pathian lam ṭang thuti tluknak tuah ringring aw. Khawm a hung cut tikah ka khawm ding maw khawm lo ding ti duhhril ding a rung um cih ding thuti tluknak tuah ṭul. Cutikah Pathian in khawm a duh ti kha na theih vekin khawm ding thuti tluknak tuah aw. Na bang ding, thla ka cam ding maw ka cam lo ding saw ti a rung um leh ding ih zawngah khui saw Pathian duh deuh ti kha ruat sal awla hi Pathian duhnak ah thuti tluknak ka tuah ding tiin. Cuihsin ka ei ding maw ka ei lo ding timi, ka in ding maw in lo ding, hi thil ṭha lo hi ka tuah ding maw ding lo tiin laklawh zetin a um ding nain Pathian duhnak hi khui deuh saw timi parah thuti tluknak tuah ringring aw. Daniel ih thuti tluknak a tuahmi hi fate takte ho khaw, minung pahnih khan hmaite men ah ho khaw, rawl voikhat ei parah ho khaw. Asinain Pathian duh zawng thuti tluknak a tuah ngah ta riai. Malsawm tlakin thuti tluknak a tuah ngah ta riai. Fate na timi hi thuti tluknak na tuahmi parah khan Bawipa ih sunlawinak na hmu ding ho khaw. A lo ṭumsuktirtu, a lo cemraltir vivotu thuti tluknak tuah hrimhrim hlah. Pathian lam ṭang in Pathian duhnak ṭawm in Pathian lam ih a lo ṭhangtirtu ding parah thuti tluknak tuah hrimhrim hram aw. Pathian sunlawinak nan hmu ding si. Pathian thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.